Ariko burya hariho akajambo tumaze iminsi duhaga amatama tutari bwakubarire. Akajambo? Ariko twari twakuretse ngo ubanze uruhuke. Ego. None erega burya wa munsi igihe twaza kugutegera hamwe ku kibuga c'indege Ya kuri airport hariya, ego. Hajya rero burya urabizi uri n'amaso yerekwa bike, ibindi akabyibonera. Yeah, yes, absolutely. Ngo afise ubundi. Absolutely. Afise uwundi. Oya. Urabandanya, nta kibazo. Yego, ntacyo nibandanirize. Rero harya jewe nararavye twe na nyoko wawe, burya twahemwe wamenga sinzi iyo turi. Twabonye umuntu aza tubona agusimbiye ko akuriye amenyo ngaho, nawe tubona umushinze amenyo ngaho, hanyuma tubona murasimbye mwese wamenga muri mu kirere, twagira ngo n'ubundi bwoko bw'indege bushitse. Oya. Ariko rero iryo nashaka kuvuga, Ego. Rega none rega urabona yuko n'ugukura ukuze. Ndashaje rwose. N'ubwanwa bwarazunguye, umenga usigaye usa na ya suguru yanje. None nagira ndakubaze, mbega uratubwira neza, none urya niwe mukazana? Mama nawe ngena mwemwa mwemwa ubu mwemwa mwemwa mwemwa. Mwana, mbwira mwana nukuri. Eh? Mbwira. Ah, papa we urazi ubwenge cyane. Je Uzi ubwenge bwinshi. Bivuze nabo twabana kuva nkiri muto, baguma babimbwira ko nzi ubwenge cyane. Ego kabisa. Ariko umuhungu wawe azi ubwenge rwose, ntiworaba arakaze mu bwenge, afise ubwenge bwinshi. Umugera uva ku nnyo. Ikibyara n'ingwe. Urabizi, imbere yuko ngenda kwiga hariya in Europe, hajya ujya mukobwa wabonye nari namushize neza neza ku mulayini. Ngo kumu Ku mulayini. None ico kivuga iki? Namushize ku mulayini, ntubyumva? Reka jewe ntabyo numva nk'ivyo. Ndari twamaze tuyaga neza ibintu byiza, byiza cyane bijanye, twari tuyaga ibintu byiza cyane kandi byiza byiza, uca ubona ibintu nyene by'urukundo, kandi yari yanyemereye nye neza neza. Ndakumva. Rero ndi hariya hose kwiga, twaguma tuvugana nyene kandi bimeze neza, nujya nujya. Yewe ivyamaye. Mwana nurya ndamushimye, ndamushimye nukuri. Jewe yusina ngira ndonke umukazana. Ego, nujya. Hewe wewe nama ndakubwira urabyumva, mugabo mwana na jewe ndashize ko akaburungu. Hanyuma rero nimba ari urya, oya urya ntituzomaramara. We usi nama ndakubarira ingene uzurafata ugapfa ibyo ukunduruye byose by'ibijambara, ubure guhindura ubu ugiye kuba nawe ukureba abantu uzurigenyesera mu gutambuka, ntupfe gufata ukuguru ngute hariya ukundi hariya utambuke ye yego. Uzi n'amakuru rero? Ego. Ujya nyene ujya wabonye, urabona nakubwiye buca ngenda gukora ikibazo kandi narabibonye, nije bari barindiriye imve kwiga. Hama narabonye ko akazi ari ngombwa ndakaronke d'office jewe. Hanyuma rero inyuma y'amezi 2 gusa, amezi 2, 2, aho nzoca ndababwira mwebwe tugende kumudota. Eh? Oya Owe. mwana, Ya. jewe nagira ngo ndakubwire, twebwe twaramenyereye mu mico y'ikirundi imigenzo myiza. Umugeni uramusaba, ukamukwa, hanyuma bakamugushikiriza, mugaheza mukabana. Nivyo. Jewe mwananje ugashiramwo yuko tuguherekeza twe na nyoko wawe ngo tuje Tuje kumudoda. None kumudoda si ukumuboha? Kumuboha, tuze tumuboshe. Nukuri ndakurahiye, nta sinokugera inyuma. Na jewe. Yego. Nababwiye kumudota. None Mudoda. none kumudoda nibaza yuko ari ukumudoda, yavuze nabi. Nkeka ari kumudoda, turagowe. Oya, ce n'est pas ça quand même. Ni bya bintu nyene, bya bintu bimwe tujana, bijya bintu inkwano. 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 Ryoba. Reka nibyo mwana, ukadutera iteka. Yewe. Inkwano. Inkwano ya. Kanje mbwira akazova iyo aza mperekeze. Oya, mubarire. Ubu Nabyo bamaragarita bose zobabarira. Bose ntihagire n'umwe. Uraza urasoma. Ndamurabira. Yohava atsindwa. Duhejeje ibyo, inyuma ya mezi ukwezi kumwe konyene tuca tugira mariage. Bizoba. Yego mwana. Jewe ndagukengurukiye kuva ku mwonga kugera ku mugezi. Kw'iryo jambo udushikirije. Kena nyoko wawe. Nyoko wawe urabona nawe nyene erega mu minsi wamenga yahombaguritse. None raba aho akuboneye. Oya, niyubuye. Urabona kabiri gasigaye karenze kandi na jewe ndabibona. Bya bifu bifu byaravuye mu mutwe. Jewe ubu byatanguye guhunguka. Sinakubariye. Mugabo rero mutanga. Yego. Urabona ko ikirundi acumbagiza. Nico nagira ndamubwira. Mubarire. Ikirundi Mwana. ndakizi mama. Oya mwana, Neza neza. urumva Ntubizi. wavuze yuko ugiye nge ninaba nabyumvise neza, nyoko wawe twari kumwe arampubura nyine. Kuba umutesi. Wewe uzogenda kuba umuyobozi umuyobozi mukuru mukuru. Yes of ajejwe ikirundi. ikirundi mwa kino gihugu Ikirundi. cy'Uburundi. Ya, nivyo, ego. Kandi rero njyewe nukuri ndazi yuko emwe nico kibazo bashaka boreka kukiguha kuko niwe ubibereye. Nta wundi. Ni jewe. Ni jewe, bose baranzi jewe. None rero jewe ico kirundi burya nguma ndagifise ko amakenga kuko sinshaka yuko uzoheza ngo udutetereze. Oya, no. Jewe utuma umbwira na nyoko wawe. Ikirundi twakivukiyemwo. Tukiyemo tura. Na jewe. Tugikuramwo. Na jewe. Twakigishijwe n'abasokuru n'abadata n'abandi. Nibyo. None rero twebwe burya ntawe udusumbya kucigisha. Uratubwira kuva ubu dutume dufata uwo mugambi tukwigisha ikirundi kuva mu gitondo gushika ku mugoroba, gushika uze ugende gukora ako kazi uzi ikirundi kira amahoro. Ah, très bien. Mugomba kuba my professors namwe. Ifaraswa bizotunanira. Izi. Nzokimenya ciza. Umviriza yusina, erega burya ntugire ngo erega kaduciyemwo. Uraraba erega arashonje. Kanari. Raba ko atakajumbu karimo. Genda ndamuzanire ko gakunda. Muzanire acishe ku muyagisho. Umuyagisho. None rero mwana, jewe burya mbona ngira yari yabitunganije. Jewe ubu ngira ngende. Hariho umuntu twavuganye, urabona muri twa dufaranga wandungikire ejo bundi. Iruhande y'ivyo turiko turavuga vy'ikirundi utegerezwa kukimenya, ukakivuga nk'uko jewe mbere ugasumbya jewe. Ya, nzoba ndakijejwe Jewe cose. hariho Cose. twa dufaranga wandungikira, hariho umuntu twavuganye afise agatungwa, agahene, yanjye ukamugurira ndakazane. Ahubwo rero uzoguma uza urampa n'ayandi yose n'ejo bundi ugahembwa. Uza urampa n'ayandi yose bazoguhemba. Zose naziguhure ndazegeretse hano. Zose. Zibiti iwacu. Zose, zose. Yego, abandi bose reka naho batotunga twe tugatunga ntaco. Ntuzogurika. Erega ntawe wabyaye nka jewe. Twebwe na nyoko wawe ntitwaheneye imbariro. Nivyo. Hanyuma rero musigare murayagagwe n'ako kajumbu ubu urumviriza. Jewe ndagiye. Naho ugiye, Yego. ucuraba hariya baguhe hariya kwibarabara, baguhe intuze ya intuze ikiyeri. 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 Ikiyeri ga mwana. Yego. Oh, uragahezagirwa. Bagiye kugaca. Jewe, Ego, ugiye kugacamwo. Njyewe ndagiye ahubwo rero mwana, jewe reka ngende ndakinywe ico kiyeri, n'ikindi ndaciyongere, niyongere n'ikindi, ibisigaye ndavyoge, ibindi navyo Ubigirente. ibindi ndabimenagura birakarushwa. Nabo ntihagire nta wundi akwiye kunywa. Jewe ninanywa bizoba bikwiye. Nije nabyaye, jewe nabyaye wewe, abandi bose baragapfa batanyoye. Ntuvyoga ariko. Ndanywa jewe. Ntuvyoge, ntuvyoge. Weya ntaco, mbega wari uvuze ngo iki? Usigire kamwe n'utumene twose. Urakombe unyaruke. Ahandi ho usanga ndabimenaguye. Oya, ndanyaruka. Akazi kawe. Yego, turasubira mwana. Ego. Sawa. Ananje kira rero akajumba. Jewe ndazi ko ugakunda kandi wari ugakumbuye. Ego, nukuri ah, mwana, akajumba. Mama. Sawa. Mama. Akira akajumba mwana. Ariko mama, c'est quoi ça? Sa uvuze ngo iki? Umukwasa? Mwana, umukwasa se wawe yawunguriye nkiri umugeni. Yego nukuri. C'est quoi ça, please? Eh? Subiramwo twumva. C'est quoi ça? Kwasa kwasa. Erega mwana, gerageza uvuge mu Kirundi, urazi ko ntaciye no mu wa mbere. Uravuga ibiki? Wenda kubaza neza, ibi bintu ibuzanye ibi bisa nkuku ni ibiki? Mwananje, ahantu ubona ko hari akajumu kamwe wazitswe wakunda, aha nirutse kugateka kugira ndakaguhe, ndazi uragakumbuye. Aha rero naretse kugatonora kubera batubwiye ngo kadatonoye niho haba harimwo amavitamini. Ndagutonorere? Oya, reka reka, urabizi jewe sindya ibintu bicafuye gutya. Jewe ndarya Jewe ndagowe. Je ndarya intuze. Ariko ga mwana, waribagiye byose n'akajumu. Ndarya intuze ya isupageti. Eh? Imbegeti? Isupageti. Imbegeti canke ni mufumbegeti? Yeah! Umufumbegeti barawuteka bakawurya. Mama, nawe uzoba umusirimu, uzoba umusirimu utevye. Ewe mwana, mwasirimutse nabi. Ndakubwira isupageti. Eh? Ibintu barya? Barabirya neza bitetse neza mu ntuze ya mu gitoke, igitoke. Igitoke? Yego. Igitoke coco ndagifise, se wawe yaragiciye ejo ku mugoroba. Mugabo ivyo bintu uvuga namba ari umupfumbegeti, ntavyo jewe ntavyo nzi guteka mwananje, ntavyo nzi. Ndabizi, ndabizi. Urazi guteka? Ah, yes, ndabizi neza. Hariya mwarateka? Iburaya ntiworonka umukozi. Ugashira inkwi mu ziko ugahuha? Oya, no. Ugaterekako n'inkono? Ay, hapana, inkwi oya. Inkwi oya. Induze duteka kuntuze ku mbabura nyene, mbabura ya indi electric réchaud ya. Ivyo ntavyo nomenya, n'ivyo abazungu. Nibyo abazungu bigeze biteye imbere gose. None ivyo bintu ko atavyo nzi, ndabikura he? Ndabikwereka, je ndazi kubiteka kandi biraryoshe, uraza kuryoherwa. Biraryoshe? Ya, ego. He. Jewe rero ico nkora, ndatonora agatoke cane mu ziko. Mbere ubu nyene ngiye koza agakono Ugiye kunyure neza. Ego. Mugabo ndaguherekeza kubigura. Uramperekeza? Reka nanje ntaco. Hanyuma ucungurira nanje n'agacupa akabyeri ndakana. Akavyeri? Okay. Reka nambara ibirato nanje. Yego. Bimwe vyiza, ucuza tugende. Ego. Zewe. Reka je nagwaye ndayabonye. Ubona ko abantu b'abakuru nka twebwe by'ukuri. Naguma ndakuraba urujisho ngo ndabe ko nokubwira ngo dutume tureka kuzisinya. Erega uraraba. Tubona yagera amafaranga. Uraraba muri bajya baza gukora ikibazo, turabe yuko nyene hari uwo vuga neza tumuhengekere. Erega biragoye, imenisha aho iziritse. Reka reka reka. Muri bajya baza kuza gukora. Hajya harimo no mu diaspora ntuze bafise amahera menshi azanye amadolari. Muri bajya baza. Yo yaduha n'ukuri kwa Mungu. Reka turindire turabe. Yego, reka turindire, nibaza yuko Akaresha uri mu biti, ujya mu biti nyene. Ujya mu biti, none twobigenza gute? Reka turaraba ko mugenzi wacu aza kuvyemera. Ko yatevye, je nari nzi ko yamaze gushika, ageze hega ntuze. Ibintu sinzi ukuntu vyagenze. Bash aradutebeje n'ukuri, reka tube turamurindiriye. Yego. Mugabo uza kuyazana ntituze kuyasiga n'ukuri. Reka turamubaza. Yagaye hewe, erega twari tumaze akanya tukurindiriye. Sigaho sigaho. Twari tuzi mbere yuko wabivuyemwo. Ibigora bigora abagabo. Twagira ngo wasuzuguye ajya amafaranga twasinyiye ya contrat. Oya, ntaco no gukorera leta. Fashe igihugu cacu kugira ngo tube ko cotera imbere. Ariko mbere tuvugana yuko tworaba nyene. Mugabo ntaje, turaza kukiganira nitwaheza. Ego. Turaza kukiganira nitwaheza, twagira turabe nyene twohavura nyene tu burya nko mu diaspora araho ingene twohavura tumuhengekera kugira ngo yaduhe makeya riga. Harimo umwanya waje gukora ikibazo ndabonye ngaho. Yego, twiganye, twariganye ngaho muri Don Bosco. Oya, reka ntaco. Urabona ko iki kibanza bariko barahiganirwa. Ikibanza gihambaye cane. Yego. Nitwasanga azi urwo rurimi neza. Ntaco wobuza ata. Atamuba ntiyabitora. Natobitora twobiraberega imene irisha iziritse. Reka data wanje, reka Niko tubanze bimeze. turabe ko baza kubishobora, kubera rero n'akanya kari katujanye. Ngira ngo twotangura. Nabonye ngaho hanze bari bashitse. Bamaze gushika. Yego. Reka dutangure dutange kino kibazo. Urabona yuko n'amasaha yitereje, turabe yuko twahavura turangiza hakiri kare. Mbega uwa mbere ni inde? Sakuburo Gasye yoba ari hafi. Sakuburo Gasye, Sakuburo Gasye. Abwe. Nyaruka, nyaruka. Hemwe, hari utwo ntari bwaheze kwiga. Oya Rogasye, ikibazo kirageze, nyarutsa, reka kudutesha umwanya. Yego. Kaze, kaze Rogasye. Mwaramuce mwese. Ni amahoro Rogasye. Yego. Mumeze neza? Yego. Turaguhaye ikaze rero mushinga ntahe Rogasye. Koze. Ego, rero wewe uri muri bake bashoboye kugirirwa amahirwe kugira ngo bashobore guhiganirwa ikibanza cyo kuba umuyobozi mukuru w'urwego nshingwakirundi. Yego. Nibaza rero yuko tutarambiranye twoshya dutangura tukaguha ikibazo cya mbere. Hemwe, amahirwe nayagize kare. Kubera iki Garogashye? Mbonye ibi byiza biri ngaha. None wazanye na tubiri rero? Oya Rogashye Urubanza rumwe rumara zibiri. Ah, ivyo ntibirimwo, ivyo ntibirimwo. Nk'uyu ntubona ko twajyanishije? Rogashye, abibonye. Kanyagusabe, kanyagusabe Rogashye, kanyagusabe ukora icyakuzanye, ivyo bisigaye navyo ntibikuraba. Oya, ubuhinga buboneke nyene mu gukora ibintu bibiri icyarimwe. Mbere rero Rogashye, uwo kwishinga ndabona ntiyumva ngaha. Yego. Reka tugende n'umwanya, kugira ngo ngaho hanze basizeyo abandi. Ni benshi batonze umurongo barindiriye gukora ikibazo. Ngira bakubwiye yuko iki kibanza uriko urahiganirwa ni ikibanza gikomeye cyane. Gutyo rero reka turabe yuko twogenda n'umwanya n'abari hanze bashobore gushikirwa. Hemwe, ubwo ari za umunsi uko. Twizere yuko witeguye neza. Sinogenda nyobewe. Ewe Rogashye sha, umviriza rero Rogashye. Yego. Ufise imigwi itatu y'ibibazo. Umugwi wa mbere ujanye no guheraheza, uwa kabiri nawo ujanye n'ibisokozo, hamwe n'umugwi wa gatatu ujanye no gusigura. Rero hari ibyo nza kukubaza. Sabwe. Rogashye, we si wowe wari uri Rogashye, uriko uranaba hehe Rogashye? Ndakwirukana mpamagara ukurikira, kuko ndabona wewe wazanwe na tubiri. Byiza bijyana. None wazanwe n'ivyiza canke waje gukora ikibazo? Umviriza rero Rogashye, ikibazo cya mbere Rogashye. Yego, ndabumva. Heraheza akanyoni katagurutse. Sa. Nta kibazo wumvise wewe? Nakubajije nti heraheza akanyoni katagurutse. Nikamenya iyo bweze. Akabazo kagira kabiri. Yego. Ntawe urya inzoka. Sa. Rugashye, wewe si uri mu bindi. Ntawe urya inzoka. Ntitwaje gukina ngaha. Sa. Voka ananigwe n'ivoka. Nuko yego, reka rero dusabe umugukira kabiri mugenzanje. Uyu mugenzanje yamfashe kugira ngo akubaze umugugira kabiri w'ibibazo. Tumusabe gato ntasubire gusamara cyane kubera Erega ubwiza bwanyu burasamajije madamu. Rogashye. Ntawe utosamara. Rogashye. Ahubwo niwe yoba adakomeye adasamaye. Rogashye. Sabwe, murambabarira. Rogashye. Murambabarira. Tugira tujyane n'umwanya, kubera hariho abandi bashaka kuza gukora kino kibazo. We wagiriwe amahirwe rero, reka gusamara. Murayagize n'ukuri. Sawa, reka jewe Amahirwe abiri. ndakubaza ku bijyanye n'ibisokozo. Yego. Sokwe. Niruzi. Karadiridimba. Akana kaja hariya. Sokwe. Niruze. Ndi mugufi nkaba mugwanje. Igicaniro. Ego, urakoze Rogashye. Reka dusabe rero umugwi wa nyuma, uyu nawe yakubaze, kandi ukurikire neza Rogashye. Uwo sinoreka kumukurikira, no muhira ntujyana. Tubaza ko twogenda n'ibibazo. Ego, ni inyishu. Ego. Bagenzi banje bakubajije ku bijanye no guheraheza hamwe n'ibisokozo. Nanjye ndakubaza gusigura ano majambo, ni amajambo y'ururimi rw'Ikirundi. Ijambo rya mbere ni amasyegege. Ni iki garogasi? Ako kamadamu, nawe urantwenza kubera rero ushaka unyumve ko mvuga ibitari ibyo kubera nagushimye. Icyo kibazo mbagije sinokishura. Ivyo ntibiri mu nyishu. Ishyura ikibazo ugashyishyura. Ah. Mugabo rero ntabifate nko gusuzugura. Tuvuge ikurikira. Oya, ngira mbanze ndacishure. Amasyegege n'amavyimbeba. None ibyo biratwengeje garogasi? Oya, biratwengeje. Oya, n'ibisanzwe. Abantu ubona utobwira ibintu nk'ivyo. Irya mbere wumva amavyimbe. Oya, nama ndayumvira hari iwacu, apana ahantu hari abantu nk'abo. Reka tubandanye. Ego. Ijambo rikurikira. Ego. Umuhoho. Umuhoho, umuheto. Tugushimire rero. Ivyo ndabashimiye. Hanyuma no hanyuma niwaja gukora ikibazo nk'iki, ntuzosubire gusamara nk'uko. Oya, none umunsi sinasamaye. Reka kumbure duha akanya abandi. Ariko murashobora kumpa akanimero ngaha. Nibyo byakuzanye. Rogasiye, twarangije, tugusabe ugende. Haguruka, haguruka ugende, abandi bakurikire. Murakoze, ndabarindiriye. Ego, haguruka ugende. Uwukurikira, dusabe uwukurikira bita Cugu Simoni. Bwira genda. Cugu Simoni. Amahoro. Turaguhaye ikaze Cugu.